מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה, דף כ"ח עמוד ב'. לאמיר נעמען דף כ"ח עמוד א' גאנץ אונטן ביי די משנה. ועוד אמר רבי יהודה. רבי יהודה האט געענדיגט די פריערדיגע משנה, אז א מענטש וואס וויל פארקויפן א שול, מאכט ער אויף דעם א תנאי, איך פארקויף עס לשם חצר, און למעשה והלוקח מה שירצה יעשה. און אויף דעם זאגט די משנה יעצט, ועוד אמר רבי יהודה, נאך א דין פון רבי יהודה. זאגט ער אזוי, בית הכנסת שחרב, איך האב דא געהאט א שול, א געוואלדיגע שיינע שול, מען קומט מען דאווענט, ס'טוט זיך מניינים מענטשן, למעשה יעצט שטייט עס ליידיג, שוין מער נישט דא קיין מנין, מען נוצט עס נישט, עס שטייט ליידיג. וואלסטו געמיינט okay, די שול נוצט מען שוין נישט, שוין מער נישט דא קיין קדושה אויף דעם, יעצט קען איך מאכן אויף דעם פלאץ וואס איך וויל. און אויף דעם זאגט רבי יהודה ניין זאלסטו וויסן דו קענסט דאס נישט טון. די פלאץ האלט א קדושה, ס'איז א מקום קדוש, און דו קענסט נישט מאכן וואס דו ווילסט. און פאר דעם, אין מספידין בתוכו, דארפסט האבן א גרויסע פלאץ צו מאכן א הספד, קענסט נישט נוצן א שול. ואין מפשילין בתוכו חבלים, דארפסט האבן אן ארבעטס פלאץ וואס איז גרויס, אה, כ'וויל מאכן חבלים למשל, ropes, דארף איך האבן א גרויסן פלאץ, וויל איך דעם פלאץ נוצן, זאגט די משנה ניין דו קענסט דאס נישט טון, ואין פורסין לתוכו מצידות, אדער גיין אויסשפרייטן מצידות צו כאפן חיות, פייגלעך, די אלטע שולן פלעגן דאך אייביג זיין אויפן פעלד אינדרויסן, מאכט ער זיך א פלאן, קוק ס'איז א גוטן פלאץ, דא האב איך א גרויסע שול, איך וועל אויסשפרייטן מצידות, איך וועל כאפן חיות, פייגלעך, אויף דעם זאגט די משנה מען טאר דאס נישט טון. נישט נאר אינעווייניג, ואין שוטחין על גגו פירות, אפילו אויפן דאך וועסטו גיין אויסשפרייטן פירות, איך וויל נוצן דעם דאך, זאגט די משנה ניין מען טאר דאס נישט טון. און אויף דעם שטייט דא צוויי פשטים, צו די ווארט איז על קדושה, אפילו די דאך האט א קדושה, אדער אלס בזיון, אבער על כל פנים זאגט די משנה אז איך טאר דאס נישט טון. ואין עושין אותו קפנדריא, און גיין נוצן דעם פלאץ אלס א דורכגאנג, א shortcut קען איך אויך נישט טון, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, והשמותי את מקדשיכם. איך וועל משומם זיין דיינע מקדשים, איך וועל פארוויסטן דיינע הייליגע פלעצער. וויבאלד ס'שטייט נישט את מקדשיכם אשומם, נאר פארקערט, איך וועל וואס, איך וועל וויסט מאכן וואס, ענקער מקדש, ענקער מקדשיכם, זע איך אז די פלאץ בלייבט הייליג, קדושתן אף כשהן שוממין, זאלסטו וויסן דעם פלאץ, ער בלייבט הייליג אפילו ס'איז ליידיג, אפילו מ'נוצט עס נישט, די קדושה בלייבט אויף דעם, און פאר דעם זאלסטו וויסן, קענסט נישט מאכן די אלע סארט ארבעטן דארטן. נאך א דין זאגט די משנה, עלו בו עשבים, וואס איז די שול שטייט ליידיג און ס'הייבט אן צו וואקסן דארטן געוויקס, לא יתלוש מפני עגמת נפש, זאגט די משנה זאלסטו וויסן, הייב נישט אן צו שניידן דארטן, פארקערט לאז עס דארטן, אזוי קומט די מענטש אריין און זעט זיין הערליכע שול, א שיינע געשמאקע שול וואס דאס איז געווען יעצט, און יעצט שטייט עס ליידיג, און אויף אזוי ווייט וואקסן דארטן זאכן, זאגט ער, איך וויל דו זאלסט האבן עגמת נפש, איך וויל דורך דעם וואס דו דערמאנסט דיך די אלטע צייטן וועסטו אנהייבן צו דאווענען צום באשעפער, שטעל צוריק די אלטע טעג, ברענג צוריק דעם אלטן שול, און פאר דעם הייב נישט אן צו שניידן, פארקערט לאז עס וואקסן דארטן, און די מענטשן וואס קומען אריין דארטן זאלן טאקע האבן עגמת נפש און דאווענען צום באשעפער. זאגט די הייליגע גמרא, תנו רבנן, בתי כנסיות, אנדערע האבן געהאט א גירסא אפילו בתי מדרשות אויכעט, אין נוהגין בהן קלות ראש, איך קען זיך נישט פירן דארטן אויף קלות ראש, וואס מיינט עס? אין אוכלין בהן, מען קען נישט עסן אינעווייניג, ואין שותין בהן, מען קען נישט טרינקן אינעווייניג, ואין נאותין בהן, זיך שיין מאכן קען איך נישט דארטן, ואין מטיילין בהן, דארף זיך אביסל אויסלופטן, איך וויל ארומשפאצירן אין בית מדרש און שול, קען איך דאס נישט טון. ואין נכנסין בהם בחמה מפני החמה, סתם זיך גיין protect ן דארט אין די זומער פון די זון וויל איך אריינגיין אין שול, אדער בגשמים מפני הגשמים, ס'רעגנט וויל איך אריינגיין אין שול וועגן דעם רעגן, קען איך דאס נישט טון. ואין מספידין בהן הספד של יחיד, סתם א הספד של יחיד, דאס קען איך נישט טון, ס'הייסט נישט קיין תלמיד חכם, סתם עפעס א פריוואטע מענטש וואס איז געשטארבן, וויל איך נוצן דעם פלאץ, דאס קען איך נישט טון. אבל קורין בהן, אבער גיין ליינען די תורה אוודאי קען איך יא טון, ושונין בהן, לערנען דארטן די גמרות, אוודאי קען איך יא טון, ומספידין בהן הספד של רבים, איך קען אויך נוצן דעם פלאץ צו מאכן א הספד של רבים, א תלמיד חכם וואס איז געשטארבן, אזא איינער מעג איך יא מאכן זיין הספד דארטן. אמר רבי יהודה, זאגט רבי יהודה אימתי בישובן, דאס איז אלעס ווילאנג ס'איז נאך intact, די גאנצע שול איז דארט און מ'נוצט עס, אבל בחורבנן, אבער אויב די גאנצע פלאץ נוצט שוין מער נישט, ס'איז ליידיג, מניחין אותן, לאז איך דעם פלאץ, ועולין בהם עשבים, כ'לאז וואקסן דארטן גראז, ולא יתלוש גיי עס נישט שניידן מפני עגמת נפש. און אויף דעם פרעגט די גמרא גלייך, עשבים מאן דכר שמיה? כאילו קומט רבי יהודה און זאגט, אימתי ווען בישובן? וואס ווען זאל איך גיין לאזן וואקסן די גראז? דאס איז דווקא ווען זאלסטו עס גיין טריטן ווען זאלסטו עס שניידן? דאס איז דווקא בישובן. אבער טאמער עס שטייט ליידיג, לאז עס וואקסן. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, קיינער האט בכלל נישט גערעדט דא, ס'איז נישט קיין תנא קמא וואס זאגט שנייד, זאגט רבי יהודה ניין, טו דיר אנדערשט, אימתי איך וועל דיר מסביר זיין ווען. און פאר דעם פרעגט די גמרא וואס טוט זיך דא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא חסורי מחסרא, והכי קתני, ומכבדין אותן, די ברייתא זאגט און ענדיגט צו זאלסטו וויסן איך האב א שול און איך דארף עס מכבד זיין, ומרביצין אותן, מען דארף עס אויסוואשן, דאס הייסט נאכדעם וואס מען האט שפעטער שוין אויסגערייניגט דעם פלאץ, האט מען געלייגט וואסער אז די גאנצע דאס זאל זיך סעטלן. כדי שלא יעלו בהם עשבים זאל נישט וואקסן קיין עשבים דארטן. און אויף דעם אמר רבי יהודה זאגט רבי יהודה, אימתי בישובן, ווען דארפסטו טאקע אכטונג געבן אויפן שול, מאכן זיכער ס'איז אויסגערייניגט, מאכן זיכער מען לייגט דערויף וואסער שפעטער זאל נישט וואקסן זאכן, די דאס זאל זיך סעטלן דארטן, דאס איז דווקא ווילאנג די שול ווערט גענוצט, אבל בחורבנן. אבער ווען די שול איז שוין א ליידיגע שול מען נוצט עס נישט, פארקערט מניחין אותן לעלות, פארקערט לאז עס זאל יא וואקסן דארטן, און עלו בהם עשבים אויב ס'איז טאקע געוואקסן, לא יתלוש גיי נישט שניידן, מפני עגמת נפש, און מענטשן זאלן קומען מתפלל זיין. אמר רב אסי זאגט רב אסי, בתי כנסיות שבבבל, די שולן אין בבל על תנאי הן עשויין, בשעת ווען מען האט עס געמאכט, האט מען געמאכט א תנאי דארטן, אפילו ווען מען נוצט דעם שול, אזוי לערנט רש"י, אז יעצט אפילו בשעת'ן נוצן, די שול איז active, קען איך מאכן אנדערע זאכן דארטן אויכעט. אבער ואף על פי כן, אפילו למעשה מען האט געמאכט א תנאי מען זאל מעגן מאכן אנדערע זאכן דארטן, אין נוהגין בהן קלות ראש, קען איך נישט גיין מאכן קיין קלות ראש אין א שול. מאי ניהו וואס מיינט דאס? למשל חשבונות. גיי מאכן פריוואטע חשבונות, דו נוצן דעם בית מדרש, איך דארף זיך מאכן א bookkeeping, ווייסט וואס דאס גייט זיין מיין אפיס, דא וויל איך נוצן מיין פלאץ, דאס קען איך נישט טון. עסן גיין דארטן, טרינקען אין א בית מדרש אין א שול, דאס מעג איך מאכן, ווייל למעשה אין בבל יעדע שול האט מען געמאכט על תנאי, קען איך קומען עסן קען איך קומען טרינקען דארטן. אבער גיין מאכן מיין פריוואטע חשבונות דארטן, דאס איז שוין א זלזול, און דאס מעג איך נישט מאכן. אמר רב אסי, זאגט רב אסי, בית הכנסת שמחשבין בו חשבונות, זאלסט וויסן א בית הכנסת וואס מען מאכט יא חשבונות דארטן, מלינין בו את המת, דארף איך אריין לייגן די מת, אזוי האט די גמרא דארטן פארשטאנען. אויף דעם פרעגט די גמרא גלייך וואס הייסט, מלינין סלקא דעתך? דו זאגסט מיך א בית מדרש א שול וואס מען גייט מאכן חשבונות דארטן, דארף מען אריינברענגען א מת דארטן איבערנעכטיגן? וואס איינס מיטן צווייטן? און אויף דעם זאגט די גמרא ניין האסט פאלש פארשטאנען, לא סגי דלאו הכי, נישט וואס מיינט צו זאגן אז מען דארף אריינלייגן א מת, ניין פארקערט וואס דו האסט דא געמאכט די חשבונות איז פאלש, און פאר דעם זאלסטו וויסן די סוף גייט זיין אלא לסוף שילוני בו מת מצוה, נאך דעם וואס דו האסט גענוצט דיין שול האסט עס מבזה געווען, דו גייסט עס נוצן פאר דיינע פריוואטע זאכן, זאלסטו וויסן צום סוף גייסטו מוזן נוצן דעם שול פאר די מת מצוות, הייסט מענטשן וועלן שטארבן אין די שטאט, מענטשן וואס קיינער פארעט זיך נישט מיט זיי, עסטו זיך מוזן פארען מיט זיי, עס איז שוין ווי צו לייגן, עסט מוזן אריינלייגן דיין מת אין שול אריין. דאס קומט אלעס וויבאלד דו האסט מבזה געווען דעם שול, דו האסט געמאכט דיין אייגענע חשבונות, זאלסטו וויסן לסוף שילוני בו מת מצוה. ואין עושין בהם, טאר זיך נישט שיין מאכן דארטן. אמר רבא, זאגט רבא, חכמים ותלמידיהם מותרין. אבער תלמיד חכם, די תלמידים וואס זיי דרייען זיך אגאנצע צייט אין שול און בית מדרש, דאס איז זייער פלאץ ווי זיי וואוינען, זיי מעגן יא. דאמר רבי יהושע בן לוי, מאי בי רבנן, פארוואס ווערט עס אנגערופן בי רבנן, א בית מדרש ווערט אנגערופן בי רבנן, ווייל די גמרא זאגט, ביתא דרבנן, דאס איז די שטוב פון די רבנן. וויבאלד דאס איז זייערע שטוב, דאס איז זייערע פלאץ ווי זיי וואוינען, איז אויב אזוי, דו וואוינסט דא, קענסטו עסן, קענסטו טרינקען, קענסט דיך שיין מאכן דארטן, ווייל למעשה דאס איז דיין שטוב. ואין נכנסין בהם בחמה מפני החמה ובגשמים מפני הגשמים. זאגט די גמרא, כי הא דרבינא ורב אדא בר מתנא, הוו קיימי ושאלי שאילתא מרבא. זיי זענען געשטאנען דארט מיט רבא, מען האט גערעדט אין לערנען, מען האט גערעדט הלכה'דיגע זאכן. אתא זילחא דמיטרא, קומען א גאס, עיילו לבי כנישתא, זענען זיי אריינגעגאנגען אין שול, אבער אמרי האבן זיי געזאגט, האי דעיילינן לבי כנישתא, דאס וואס מיר גייען אריין אין שול, לאו משום מיטרא, נישט וועגן דעם רעגן, אלא משום דשמעתא בעי צלותא, נאר וואס וויבאלד דעם לערנען דארף האבן א קלארן קאפ, כיומא דאיסתנא, אזוי ווי א טאג וואס ס'בלאזט א רוח צפונית, און פאר דעם דא שטיין אינדרויסן האט מען נישט קיין קלארן קאפ, צו גיין קענען לערנען, אוודאי קען מען אריינגיין אין בית מדרש אריין. אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי, אי איצטריך ליה לאיניש למיקרי גברין בי כנישתא מאי. וואס טוט א מענטש ווען ער דארף אריינגיין אין בית מדרש, ער דארף אריינגיין אין שול, פשוט איינעם אויף ארויסצורופן. סא, דו זאגסט מיר א בית מדרש קען איך נישט נוצן קיין קאמפאדריע, כ'קען עס נישט נוצן סתם פאר מיינע אייגענע זאכן. איז איך זוך איינעם איך דארף אים ארויסברענגען פון דארטן, וואס זאל איך טון? אמר ליה האט אים געזאגט, אי צב מרבנן הוא, אויב איז ער תלמיד חכם, לימא הלכתא, זאל ער זאגן עפעס א דבר הלכה. קומט אריין אין בית מדרש אריין, קומט אריין אין שול אריין, זאל ער זאגן עפעס א דבר הלכה, און שפעטער זאל ער גיין רופן יענעם, אה, קומסט אריין פאר א דבר הלכה, יעצט ביסט שוין דארטן, מעגסטו יענעם ארויסרופן. אדער ואי תני הוא, אויב קען ער נאר לערנען משניות, לימא מתניתא זאל ער זאגן א משנה. ואי קרי הוא, אויב קען ער נאר ליינען פסוקים, לימא פסוקא זאל ער זאגן א פסוק. ואי לא, און אויב אפילו דאס קען ער נישט זאגן, לימא ליה לינוקא זאל ער זאגן פאר א קינד, אימא לי פסוקיך. אין אלטע צייטן פלעגט זיין נארמאל, פלעגט פרעגן דעם קינד, זאג מיר עפעס א פסוק וואס דו האסט פריער איבערגעלערנט. און דער קינד פלעגט זאגן א פסוק, דאס הייסט אויך געלערנט. אי נמי נישהי פורתא, ווארט אביסל אין שול, בית מדרש וניקום און דעמאלטס גיין ארויס. דאס הייסט, דו קומסט אריין אין שול, זעצט דיך אין שול, ווי דער פסוק אין תהלים זאגט אונז, אשרי יושבי ביתך, פאר קומען און זיצן אין שול, די שיעור פון אכט טפחים, פון גיין אכט טפחים, דאס אליינס הייסט שוין געזעסן אין א שול, דאס הייסט שוין מקיים געווען א מצוה, אז דו דארפסט איינעם ארויסרופן, זעץ דיך, פאר seconds, און שפעטער העסטו יענעם רופן, מיט דעם האסטו געמאכט די מצוה, און אויב אזוי קענסטו אריינגיין אין שול פאר דעם אויך. ומספידים בהן הספד של רבים, האבן מיר געלערנט אז א הספד של רבים, דאס מעג איך יא טון. פרעגט די גמרא היכי דמי הספידא דרבים וואס מיינט א הספד דרבים? זאגט די גמרא מחוה רב חסדא האט רב חסדא געוויזן כגון הספידא דקאי ביה רב ששת, א הספד וואס רב ששת איז איינער פון זיינע מענטשן אז זיי שטארבן וועט רב ששת קומען צו אזא סארט הספד, מיינט דאס א וויכטיגע זאך, אה, אזא הספד מעג איך מאכן אין שול אינעווייניג. מחוה רב ששת האט צוריק געוויזן רב ששת, כגון הספידא דקאי ביה רב חסדא, פארקערט, רב חסדא, אויף א הספד וואס ער גייט קומען, אויף אזא הספד קען איך נוצן א שול, און קען איך מאכן דעם הספד דארטן. אנדערע זאגן מחוה רב חסדא כגון הספידא דקאי ביה רב ששת, כאילו ווען רב ששת שטארבט, אדער ניין ווען רב חסדא שטארבט, אזא הספד וואס יעדער דארף צוקומען צו דעם, דער גדול איז געשטארבן, אזא הספד קען איך מאכן אין שול. דערציילט די גמרא יעצט, רפרם אספדיה לכלתיה בבי כנישתא, רפרם האט געגעבן א הספד פאר זיין שניר אין שול, אמר האט ער געזאגט, משום יקרא דידי ודמיותא ודמיתא אתו כולי עלמא, וועגן דעם כבוד פון מיך און דעם כבוד פונעם מת, פאר דעם קומט יעדער איינער, דאס הייסט ווייטער דאס איז א צורך רבים, און פאר דעם קען איך מאכן דעם הספד אין שול. רבי זירא אספדיה לההוא מרבנן בבי כנישתא, דעם תלמיד חכם האט ער געגעבן א הספד אין בית מדרש, אמר האט ער געזאגט, אי משום יקירא דידי, אדער אלס מיין כבוד, אי משום יקירא דמיתא, אדער וועגן די כבוד פונעם מת, אתו כולי עלמא קומט יעדער איינער, ס'הייסט ווייטער דאס איז א צורך רבים, און פאר דעם קען איך מאכן דעם הספד אין שול אינעווייניג. ריש לקיש ספדיה לההוא צורבא מרבנן. די גמרא דערציילט יעצט סתם, מ'רעדט שוין פון הספדים, ציילט די גמרא א מעשה פון ריש לקיש, אז ער האט געגעבן א הספד פאר עפעס א תלמיד חכם, דשכיח בארעא דישראל, וואס האט זיך געדרייט אין ארץ ישראל, הייסט ער האט נישט געוואוינט דארטן, נאר איז אסאך געקומען קיין ארץ ישראל האט זיך געדרייט דארטן. און זיין מעלה איז געווען, דהוה תני הלכתא בכ"ד שריתא, ער האט פארגעלערנט משניות, פשוט פשט מיינט צו זאגן, ס'איז געווען 24 בענקלעך דארטן אדער 24 שורות פון מענטשן וואס פלעגן קומען צוהערן זיינע שיעורים אויף משניות. אמר, האט ער געגעבן א הספד ריש לקיש און האט געזאגט, וויי חסרה ארעא דישראל גברא רבה. וויי איז פאר ארץ ישראל, זיי האבן פארלוירן יעצט א ערליכע איד. זאגט די גמרא אבער ההוא דהוה תני הלכתא, ס'איז געווען א איד אין בבל וואס ער האט געלערנט פאר זיך אליינס האט ער געלערנט הלכות און משניות, ספרא, ספרי, תוספתא מיט ברייתות, ושכיב און ער איז געשטארבן. אתו ואמרו ליה לרב נחמן איז מען געקומען צו רב נחמן אנזאגן, די ב"ח זאגט רב נחמן בר יצחק, האט מען אים געבעטן, ליספדיה מר, דער תלמיד חכם איז געשטארבן, געווען א פיינער תלמיד חכם, ער האט געלערנט משניות, ספרא, ספרי, תוספתות, האט מען געבעטן געב א הספד. אמר האט רב נחמן געזאגט, היכי נספדיה, וויאזוי וועל איך, וואס פאר הספד זאל איך געבן אויף אים, האי צנא דמלא ספרי דחסר, וואס איז סתם א basket פול אנגעפילט מיט ספרים, אבער ס'פעלט אין דעם, דאס הייסט ער האט נישט געהאט קיין רבי, האט נישט געהאט משתמש געווען תלמידי חכמים, און פאר דעם האט ער פארשטאנען, ער לערנט משניות, ער לערנט ברייתות, אבער אסאך מאל איז דא סתירות איינס מיטן צווייטן. וויאזוי גייסטו דאס פארענטפערן? מוזט דאך האבן א רבי, מוזט דאך האבן עפעס א שטיקל framework וויאזוי מען קען עס אלעס פארשטיין. איז דער וואס האט פשוט געלערנט פאר זיך אליינס, פשט איז, יא, האט אסאך ספרים אין זיך, אבער עכט געקענט תורה, עכט משמש געווען תלמיד חכם האט נישט געטון. און פאר דעם זאגט ער, ווילסט איך זאל געבן א הספד, וואס גיי איך זאגן אויף אזא סארט מענטש? און אויף דעם זאגט די גמרא תא חזי, קום קוק, מה בין תקיפי דארעא דישראל לחסידי דבבל, קוק דא די אונטערשיד, קוק די חילוק צווישן ריש לקיש פון ארץ ישראל מיט ר' נחמן פון בבל. אז ריש לקיש, ווען מ'האט אים געבעטן צו געבן א הספד אויפן איד וואס האט געלערנט משניות, האט ער דאס געטון, כאטש ער האט נאר געלערנט משניות, כאטש נישט געווען די גרויסע ל"ו-ניק, אבער למעשה האט ער געגעבן א שיעור משניות, מענטשן פלעגן קומען צוהערן. האט ער געזאגט ווייסט וואס לאמיר געבן א הספד, האט ער געזאגט וויי פאר ארץ ישראל האט פארלוירן אזא סארט מענטש. מה שאין כן די חסידי בבל, ס'הייסט דיר ר' נחמן, ער איז געווען א איד וואס האט געלערנט, okay, האט נישט אויסגעלערנט פאר אנדערע, נישט געווען משמש תלמידי חכמים, אבער געלערנט האט ער, אויף דעם זאגסטו ניין איך קען נישט געבן קיין הספד. זאגט די גמרא, תא חזי, קום קוקן, קום זען מה בין תקיפי דארעא דישראל לחסידי דבבל. תנן התם. ודאשתמש בתגא. א מענטש וואס נוצט זיך בכתרה של תורה, חלף, עט אוועקגיין פון דער וועלט. וואס מיינט עס? תני ריש לקיש, זה המשתמש במי ששונה הלכות, ווייל ער איז זוכה צו כתרה של תורה. איינער וואס לערנט משניות'ן, ער קען הלכות, אזא סארט מענטש איז זוכה צו כתרה של תורה, איז אז דו גייסט זיך נוצן מיט אזא סארט מענטש, אלס שטראף, עט ער נעלם ווערן פון דער וועלט, עט ער שטארבן פון דער וועלט. ואמר עולא זאגט עולא, מ'דארף דא מאכן א שטיקל חילוק, איך בין זיך אביסל חולק, און ער זאגט אזוי, לישתמש איניש במאן דתני ארבעה, דו מעגסט דיך גיין נוצן מיט א מענטש וואס האט געלערנט פיר סדרי משניות, מועד, נזיקין, נשים, קדשים, אזא סארט מענטש מעגסט דיך גיין נוצן מיט אים, אבער לא לישתמש במאן דמתני ארבעה, איינער וואס לערנט פאר פאר אנדערע, אזא מענטש קען איך נישט נוצן. אז דער וואס לערנט נאר פאר זיך אליינס משניות, און דערמאנט דא די פיר משניות'ן, ווייל דאס זענען אלע רעלעוואנט. מועד נזיקין נשים, פשוט. קדשים, הגם ס'נישט דא קיין קרבנות, אבער ווען מ'לערנט פון קדשים איז כאילו מ'האט מקריב געווען קרבנות. איז פאר דעם אזא סארט מענטש וואס האט נאר געלערנט פאר זיך אליינס, מיט דעם מעגסטו דיך באנוצן. אבער לא לישתמש במאן דמתני ארבעה, איינער וואס לערנט פאר, אזא איינער מעג מען נישט נוצן. דערציילט די גמרא, כי הא דריש לקיש, ריש לקיש גייט לפי זיין שיטה און ער האט געהאלטן, איינער וואס לערנט קען איך נישט נוצן, ווייל הוה אזיל באורחא געגאנגען אויפן וועג, מטא עורקמא דמיא, געווען דארטן א וואסער וואס מ'האט געדארפט אריבער גיין, למעשה האט נישט געקענט אליינס אריבער גיין, איז אתא ההוא גברא געקומען יענער מענטש, ארכביה אכתפיה האט אים געלייגט אויף זיינע shoulders. וקא מעבר ליה האט אים אריבערגענומען די וואסער. גייענדיג אריבער, אמר ליה, זאגט ריש לקיש צו יענעם מענטש, קרית? דו קענסט ליינען פסוקים? אמר ליה, יא, קרינא איך קען ליינען. פרעגט אים תנית, דו לערנסט משניות'ן? האט אים געזאגט, יא, תנינא ארבעה סדרי משנה, איך האב געלערנט ארבעה סדרי משנה. אמר ליה, זאגט אים ריש לקיש, פסלת לך ארבעה תורי, דו האסט דיך אויסגעהאקט דא אויסגעקריצט פיר בארגן, ותנית בריש לקיש אכתפך, און דו טראגסט דא ריש לקיש אויף דיין shoulders, שדי בר לקישא במיא, נעם מיך און ווארף מיך אריין אין וואסער, וויאזוי קען איך זיך גיין משתמש זיין מיט א תלמיד חכם אזוי ווי איינער ווי דיך? אמר ליה האט יענעם געזאגט ניין רבי, ניחא לי דאשתמוה למר, פארקערט איך וויל זיך באדינען ס'איז מיין כבוד. האט אים געזאגט אי הכי אויב אזוי דארפסט ווערן מיין תלמיד, אז דו ביסט מיין תלמיד דעמאלטס קען מען עס מאכן, און פאר דעם גמר מיני האי מילתא, לערן פון מיך די הלכה דאמר רבי זירא וואס רבי זירא פלעגט אייביג זאגן, בנות ישראל הן החמירו על עצמן, די בנות ישראל ווען ס'קומט צו נידה, הגם נידה בעצם איז נישט מטמא בחרדל, האבן זיי מחמיר געווען שאפילו רואות טיפת דם כחרדל, אפילו ווען זיי זעען טיפת דם כחרדל, יושבת עליו שבעה נקיים, פלעגן זיי זיצן אויף דעם יושבת אויף דעם זיבן נקיים. הייסט זיי האבן געמאכט דא א mixture צוזאמען צווישן דם נידה מיט דם זיבה, און פאר דעם געזאגט זאלסטו וויסן, וויבאלד מען ווייסט נישט פונקטליך צו מען האלט אין א מצב פון דם נידה אדער דם זיבה, האבן זיי מחמיר געווען אויף זיך און זיי האבן געזאגט זאלסטו וויסן אז אפילו טיפת דם כחרדל, יושבת עליו שבעה נקיים. ענדיגט די גמרא צו, תנא דבי אליהו, כל השונה הלכות מובטח לו שהוא בן עולם הבא, שנאמר הליכות עולם לו, אל תקרא הליכות, אלא הלכות, נאר דער מענטש וואס האט הלכות, דעמאלס וואס געשעהט איז, עולם לו, און פאר דעם איז ער זוכה, מובטח לו שהוא בן עולם הבא.